cik, cik, cik. Horas madhita salhutna ruas nihuriatta KBP Pasar Minggu. Dihamu amanami dohot inanami dohot salhut nama yanakon nami na posobulung. Ala neng masuk nama iring-iringan prosesi na di pesta puncak tahun transformasi tahun 2025. HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Na niuluhon ni Kepala Departemen Diakonia HKBP amanami Padita Eldarton Sibolon Demin pinangido dohot hormat tuhita saluhutna asarim mahita jongjong dengan tabe dia menyambut haroroni prosesi.
Dul Mahita. Noaing hopasatami partikian di napasahaton kata sambutan tu Ketua Pelaksana Pesta Puncak tahun Transformasi 2025 tu Nyonya B. Simangucong Marintan Boru Sibolon SEAK. Shalom, Horas Madihita Sude. Atas nama Panitia Tahun Transformasi 2025 HKBP Pasar Minggu, kami mengucapkan selamat datang kepada Amang Pendeta Eldarton Simbolon, Doctor of Ministry, Dohot Inang. Terima kasih Amang, sudah berkenan hadir bersama kami hari ini. Selamat datang kepada Amang Inang, Pendeta dan seluruh Parhalado HKBP Pasar Minggu. Selamat datang kepada Amang Inang, semua ruas HKBP Pasar Minggu dan anak kami Naposo Remaja dan Sekolah Minggu yang ada saat ini di Huria ini yang beribadah bersama kami. Hari ini merupakan pesta puncak tahun transformasi 2025 di Huria kita, yang merupakan pesta syukur setelah lebih kurang 1 tahun Panitia Transformasi telah melaksanakan banyak kegiatan yang bertujuan meningkatkan penata layanan di Huria kita. Lebih lanjut nanti kegiatan-kegiatan tersebut akan dijelaskan oleh Inang Ketua Umum Tahun Transformasi Huria kita, Inang Nyonya Simanjuntak Situahani Berhuta Galung, setelah warta. Amang Inang, setelah ibadah selesai, kami mengundang dan mengharapkan semua kita turun ke ruang serbaguna untuk melanjutkan acara selanjutnya. Unang adong namula tenang, dohot amang. Kita akan mengikuti acara selanjutnya, antara lain makan siang bersama dan hiburan. Songonima songon hatahuwa sisian hami, Panitia, selamat beribadah, Horas Madihita Saluhutna. Huria nahin holongan itu wata Yesus Kristus. Saluhut Parhalado doho Panitia Tahun Transformasi 2025 HKBP Pasar Minggu liuluhon ni Inang Hani Situahani Berhuta Galung pasahaton selama hari Minggu ma dihita saluhutna. Dungadong piga-piga ulaon di patupa huriato marhite program panitia tahun transformasi di tahun on. Jalan waing ma pesta puncak di tahun transformasi 2025 di huriat tahun. Alani ita raho marohata ro pikirata marsoba tu debata di pesta tahun martangi yang nahoho mahita satokin di bagasar rohat tabi. Amin. Ta puji ta sobba matu hatta raja ni huriai marede mahita. Sia bukede nomor 514 ayat saya ada 1 di ayat dulu.
Pardingga basaro Dewata, Pardingga basaro Tuhata Dewata, Pardingga basaro Tuhata Dewata, Pardingga basaro Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho goarni todi porbadia na tumapalangit doho tanoon. Amen. Isedo na jadi nakok tudulok ni Jehovah, jala isedo na jadi jongjong di hajonjongan ni habadion nai, halak partangan na lidang, dohot na yasroha. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargugo naso hatudusan. Nabadia doho pardusa do yang gohami. Alai dio tinggi hodo akan namar hapusan jalan nama porus tuho. Akub ni lehot dihami rohana girgir tu mangiho katam. Asa huboto hami mangulahon lomo ni roham. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mahita. Hudul meta hudul. Amin haleluya. Rohana sundo imana. Amin haleluya. Amin haleluya. Tangiho kamuma patik ni debata di minggu tasadarion di pesta puncak tahun transformasi ni huriata imana tersurat di Galatia 3 ayat 20. Dang mardia ibar disi Yahudi manang Junani
hatuban manang anak mata, bawa manang paropuan, Aisyah dado hamu saluhukna di bagasan Kristus Yesus. Rap magidugugo mahita siya Tuhan debata, lahom mangulahon pati nain. Ale Tuhan debata, sai pargugui maham, mangulahon na hobar pati ini. Amin. Tatopoti madosata martangi yang bahita. Ale Tuhan debata pargugu naso hatu dosan jala amanami. Huju hamido goar munabadiai. Ala natar gugut kami marningot dosa nami. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate, nama naik tuan wagijang doho, mangudihok kami. Asiro hamdi hami, saya patotong madi hami roha hamoleatio tuho. O tol di purbadia, pangapul di namarsa roha. Pamalum masa luhut na bernit, binahin ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asini roha, sayu nang tulak kami, say tangihum mahami, ho ali de bata ama, anak dohotod di purbadia. Amin, tabigi mahata baga-baga tariyo tuhasesan ni dosa. Adong do dihita si tua ni malim nasongoni, nahuddul di siamun ni habangsa ni hatongamod di banua gijang. Dibaheni terbahen ibana do panguluhon ro di ujungna akan nasa dok ro tu debata marhite-hite ibana na mangulu do ibana toktong asa ditangyakon nasida hasa ngapom ma di debata na digicang. Oh
Hatanya debata turpuk nyari mingguon dienek do sian buku Sada Johannes biduopat mamuka sanaya pitu sahat rodi ayat 12. Tajahama marsika soring. Hamu aka haholongan masih haholongan mahita. Aisyah debatado haholongoni. Jalaganup namar holong ni roha. Ima naung tubuh sia debatan. Jala ditaddado debatan. Halak naso marholong roha. Ido naso tebatta debata. Ai haholongan do debata. Sianot do gabe patar holong ni roha yang debatan atu hita. Sian naung sinurunai anak na nasasadai tu portibion. Asa mengulu hita marhite-hite ibana. Di dalam sana doh rohai. Dada hitam holongi debata. Ibana do holongi debata. Dalam disuruh do anakna. Bayan pandengan pasermon dosata. Hamu aka haholongan. Anggo songoni holong ni roha yang debata di hita. Tamama nak kita masih haholongan. Dangdung adong halak ni dari debata. Molo masih haholongan hita. Mian debata di bagasan hita. Jala tipang maholong rohana di bagasan hita. Iman sahatna. Martua do akan atu mangihon hata ni debata. Jala nau peopsan. Amin. Yesus Kristus Edo Raja, Pinama Kiti Amara, Mangkuku bisa sudiri, Mangkuku bisa sudiri, Jalan masa hajoma, Tui mana rupa-rupa, Marhako potong nabi, Marhako potong nabi. Ta tidak ko mahataha porsiyaw tay, songon na hina tidak ko nidongat ta sa porsiyaw di sa dok portibion. Rakma hitamadok. Aw porsiya, diri bata jahu, ido ama pargugu naso hatudusan, na tumapalangit dohotan. Aw porsiya di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadei, ima na tinubuhon di si Maria, nagabi-gabi siya to di purbadia, adorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumaon na birnit, di panguhuman di selatus, namati tarpajal do ibana di hau kunor silang, na tua tubo notoro duli tanon, na mula mengulu di hari patuluhon, namanai tu surga. Lauhudul tu siamun dia bata Jehovah. Amanai pergugu na suatu dusani. Isimay bana pe mamulak sogo tu tanoon. Manguhumi halak na mangurun dohon nama. Au usia ditur di Bulgaria. Jalan usaha dunia nabaria. Dunia atau panihat Kristen akan nabaria. Dorong kita sesali dosa. Dorong kita inam doh. Mulak mangurun surga dari halak na mati. Dorong kita mangurun nasa. Beliau kami mah partikian tu seksi parupuan laho patu begehon kur.
Pohudut ma pasatanya pertikian tu sesilansia lapa tu begihon kur. Tapi gimana titing ni huriata. Titing HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Hora sema dihita saluhutna amang inang.
Tatangihon ma titing ni Minggutta Sadarion. Minggu 22 Dung Trinitatis tanggal 10 November 2025. Sada. Goar ni Minggutta Sadarion ima Minggu 22 Dung Trinitatis hasi tulu sadaw ni debata. Topik ni Minggutta ima dihaholongi Jahobado o saluhut bangso. 2. Ibadah dohot acara puncak penutupan tahun transformasi HKBP Dua, ibadah dohot acara puncak penutupan tahun transformasi HKBP Pasar Minggu. A. Ibadah dohot acara puncak penutupan tahun transformasi HKBP Pasar Minggu 2025 di Patupa di hari Minggu Sadarion tanggal 10 November 2025 masuk pukul 9 WIB. Naniuluhon ni Amang Pandita Eldarton Simbolon Demin, Kepala Departemen atau Kadep Diakonia HKBP. B. Marparemuatu ibadah dohot acara puncak tahun transformasi permingguan sekolah minggu masuk pukul 7 WIB, permingguan remaja masuk pukul 9 WIB, jala permingguan botari masuk pukul 10 WIB. C. Dung sidung permingguan di Patupa do acara bersama ima perayaan di ruang serbaguna gereja. Tolu. Pertangyangan panipuli wilayah PHD dohot sidi tahun 2025. Huria Patupaon pertangyangan panipuli wilayah PHD dohot sidi tahun 2025 di Bagasan 2 hari ima di hari Senin dohot hari Selasa 10 November 2025 pukul 10 sia WIB maringanan di ruang ibadah ima Senin. Kor ina Kamis, Kor Maranatha, Kor Gloria, Kor Cantate Domina, Kor Inahana, Kor Lansia, Kor Ulaya 2, Kor Eklesia. Selasa, Kor Ama Sion, Kor Ama Wilayah Sada, Kor Wilayah Sada, Kor Sending, Kor Marturia, Kor Gita Kasih, Kor Naposopulung, Kor Remaja. Tuganup ruas naso anggota Kor, boy mama dohoti pertanyani, marhite nama milit, sadasian ari naung ditotuhon ni huriata, ima di hari Senin, manang di hari Selasa. 4. Pertangyangan ulaya. Pertangyangan ulaya di huriata di Bagasan Saminggon, ima, sada, hari Kamis 20 November 2025, ulayah 10. Nama jabui keluarga Nyonya Insinyur SPH Situmorang, Inang Evelyn Herlina Boru Sinaga. 2. Sabtu 22 November 2025, ulayah 4. Nama jabui keluarga Situa Dr. Andus George Mangihut Pardede MBA, Inang Jaini Lamsihar Boru Hutagalung. 2. Keluarga Givi Ricardo Halomoan Pardede SH, Inang Mega Adela Lolanda Boru Hutagalung. Masuk pukul 10 sia, ingana di hari Kamis, Perumpuri Bambu nomor 100 Kapling 2 Jati Padang, Pasar Minggu. Sabtu, ingana di Jalan Gabus Raya, Toliplonom Kapling 10, RT Walu, RT RW 7, masuk pukul 10 WIB. 5. Pertangyangan punguan perhalado dohot keluarga Manang PPDK. Pertangyangan punguan perhalado dohot keluarga di Patupa di hari Rabu tanggal 10 sia November 2025 pukul 10 WIB. Inganan Jalan Batu Merah Sada nomor tolu RT 00 sia 00 Sada Pejaten Timur. Nagabe tuan rumah manang nama jabui ima keluarga Situa Ido Huta Barat MSM, Inang Dr. Anda Sandra Boru Sidabutar. 2. Keluarga Sintua Bernardo Hasitompul, Inang Mardiana Rosalita Boru Huta Soit. 3. Keluarga Situa Raimat Tampu Bolon, Inang Yanti Medalina Boru Marpaung. Pinangi dotu sude parhalado dohot keluarga asaro madohoti partangyangani. 6. Ujung tahun parhuriaon parningotan
di akka naung moding. Di hari Minggu nanangro, Minggu 23 November 2025, ima parmingguon ujuk tahun. Parhuriau dohot parningota di akka naung moding, do mutusi jahau ni huriat tama goar-goar ni ruas nang jumolo moding sian periode 25 November 2024 sahatu tanggal 23 November 2025. Pitu. Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta laho mabahas dohot manotopon program kerja anggaran keuangan tahun 2026 dohot pakobasion na asing songon nau tersurat di tata dasar dohot tata laksana HKBP 2002 dung amandemen paupaton songon tema pengajaran iman di tengah keluarga Roma 12 ayat 2 dipatupadi hari Selasa 10 November 2025 pukul 8. Inganan Betavia Hartex Jalan Letjen Suprapto nomor 1 Cempaka Putih Jakarta Pusat. Utusan Sian Huriata Pasar Minggu Lahamad Dohoti Sinode Distriki Ima Sada. Padita Region Malcolm Sihan STH Pendeta Resort. Inang Sintua Insinyur Ido Huta Barat MSM Utusan ke Sinode Agung. Tolu Situa Manahara Simangucong SE MM Utusan Resort dari Sintua. Inang Dr. Anda Sandra Sidabutar, Opat Marintan Simbolon SE AK CA MA Utusan Resort dari anggota jemaat. Walu. Hospitality Cure Award di acara perayaan puncak tahun transformasi HKBP Distrik Walu DKI Jakarta 2025 naung sidung di Patupa di hari Selasa 10 November 2025 di Jalo Huriata HKBP Pasar Minggu do. Hospitality Cure Award IMA, gereja yang ramah, terbuka dan sedia selalu menjadi tuan rumah setiap program-program tahun transformasi. Namar Bagas, Titing Perjulu, Naing Majalo Pasu-Pasu Perbagason ma, Yosua Andre Silitonga, anak ni Amata Edison Silitonga, tubuh ni Inata Mawar Boru Sihite, alamat Jalan Pendidikan Situmeang Habiscaran Sipoholon Sumatera Utara. Anggota jemaat HKBP Resort Sipoholon 5 Situmeang, dohot Nanaing Orwana, Hasiati Sukmauli Boru Simanjuntak, Boru ni Amata Hasan Simanjuntak, tubuh ni Inata Rapma Boru Saragi, alamat Asrama Polsek RT 0010 Sada 004 nomor 2B. Anggota jemaat HKBP Resort Pasar Minggu wilayah Onom. Pamaso-masuo di Patupa di hari Senin 22 Desember 2025 pukul 10 WIB di HKBP Resort Sipoholon 5 Situmeang. 10 Dana Nasorang. Di basa-basa hotuhatta do sada dana bawa na di hari Jumat 30 Oktober 2025 di keluarga Dr. Ricardo Lasdeman Lubatobing Inang APT Desi Ratna Sari Borunenggolan. Alamat di Jalan Poltanga 2 nomor 10 Sada RT 002 RW 10 Kelurahan Pejaten Timur Pasar Minggu Jakarta Selatan Wilayah Sada. Hipasdo danaki songoni nang natorasna. 10 Sada, ruas napida. Di Bagasan Minggu Sadarion, Minggu 16 November 2025, nunga pinda anggota ruas Nihuriata Ima, keluarga John Fremont, Rumah Horbo SH, Inang Laura Lestari Nababan, SE, Dohot Sahalak, Yanakon Nasida, Sian Ulaya Walu, Nasida Pidda tu HKBP Depok Sada. 12. Ruas Nihuriata Namar Ulang Tahun. Saluhut ruas nang Parhalado HKBP Pasar Minggu Pasahaton. Selamat ulang tahun ma Tuhamuna saluhut ruas. Namar ulang tahun hatu tubuh. Namar ulang tahun Parsaripeon. Mamuka sia tanggal 10 sahatu tanggal 22 November 2025.
Goar-goar nama ulang tahun, boy mata ida di buku warta jemaat. Hatani debata naga bejahan nilas nirohatai di enek dosian Roma 15 ayat 10 tolu. Alai guk ma di basa-basaho debata napuna pikiran munai. Tuhamuna ragam ni halalas ni roha, dohot dame di bagasan haporseaon, asalam sumurung hamu mapakirimon parnigogoan nito di porbadia. 10 tolu, ruas namar sahid. Tu aka ruas namar sahid, na dirawat di rumah sakit, dirawat di jabu, dirawat jalan, dohot aka namar sahid manahun, dohonon nami ma. Saya di pase-pase tu hatai masude pangobation na jinalomuna tibu malum parsahitoni. Tatangyakon mana sida asa tibu malum sian parsahiton daftar goar-goar namar sahit di bagasan parsahiton boy ma taida jalata jaha di buku warta jemaat. Titing naso jinahahon doho parhepengon ni huriata boy mata jaha di buku warta jemaat naung di parade huriata. Sangoni matiting dihita di bagasan sa mingguon. Horas. Puasa tayo ma partikian tu seksiama lau patu bagi hukur.
Ujo Hamima, Ketua Umum Panitia Tahun Transformasi HKBP Pasar Minggu, Tuinansing Tuahani Boruh Tagalung, Lau Pasaton, Hata Tuhita Saluhuna. Shalom. Shalom. Na pinasangapan amang Pendeta Eldarton Simbolon, Doctor of Ministry, Kepala Departemen Diakoni HKBP Dohot Inang. Na pinasangapan amang Pendeta Rijon Siahaan, Uluan Nihuria HKBP Pasar Minggu Dohot Inang. Na pinasangapan amang Pendeta Saur Sirait STH Dohot Inang. Na pinasangapan amang Inang Pendeta Ronauli Borusinaga STH. Na pinasangapan amang Inang Parhalado. Na pinasangapan amang Inang Huriani HKBP Pasar Minggu, yang kami kasihi anak-anak kami Naposo Bulung dan juga remaja. Napat jolo tapasahat mamolia te tua mata di bata, ala nunga di leon tuhita sadatiki, di bagasan sadarion ita boi marpungu, imalao mamuji pasangapon guarna nabadiai di bagas ni joron itu hata. Horas ma dihita saluhutna. Horas. Amang Inang, tahun 2024 dan tahun 2028 adalah tahun transformasi untuk gereja HKBP di seluruh dunia. Gereja HKBP Pasar Minggu launching tahun transformasi pada tanggal 16 Maret 2025 dan melaksanakan beberapa kegiatan yang berhubungan dengan tahun transformasi. Adapun kegiatan yang telah kita laksanakan di gereja ini, ada beberapa kegiatan, yaitu pertama sekali kegiatan kasih Paskah, kita mengunjungi panti asuhan, kita berbagi dengan mereka yang berkekurangan. Kita memberikan uang tunai dan kita juga memberikan barang-barang sembako, peralatan mandi dan lain sebagainya. Kemudian kita juga Paskah bersama di gereja ini, di mana makna Paskah ini kita minati supaya kita lebih memaknai setiap Paskah. Kemudian kita juga mengadakan seminar di sini, seminar dengan tema spirit transformasi dalam pelayanan HKBP. Itu kita laksanakan pada tanggal 31 Mei 2025. Membangun kultur budaya Batak berbasis spirit transformasi pada jemaat HKBP Pasar Minggu, agar kita memahami janji jemaat kepada Allah serta konsisten untuk memenuhinya, di mana waktu itu kita manggil motivator dan juga narasumber. Kemudian kita melaksanakan juga perayaan proklamasi Republik Indonesia, di mana tanggal 16 Agustus kita merayakan perayaan dan kita khususkan untuk bersama-sama dengan anak-anak sekolah minggu sehingga mereka lebih mengerti makna arti kemerdekaan. Kemudian tanggal 17 Agustus kebetulan itu hari Minggu, sebelum ibadah kita bersama-sama di gereja ini dengan jemaat HKBP Pasar Minggu, kita menyanyikan lagu Indonesia Raya,
kita mengheningkan cipta, mengenang para pahlawan yang telah gugur untuk memperebutkan kemerdekaan Republik Indonesia. Kemudian ada satu program kita yang belum sempat terlaksana, yaitu program HKBP Bermazmur, karena waktu itu bertepatan dengan gereja kita mengadakan pesta Gotilon. Jadi waktunya bersamaan sehingga itu terpending. Mudah-mudahan bisa untuk tahun berikutnya. Kemudian kegiatan yang terakhir adalah bersatu hati melestarikan lingkungan. Kita start dari tanggal 7 Oktober sampai dengan hari ini. Kegiatan penghijauan lingkungan dan keindahan taman ini diprakarsai oleh Amang Agus Hamonangan Pasaribu dan tim dari Dinas Pertamanan dan Hutan Kota Provinsi DKI Jakarta. Jadi kalau Amang Inang nanti keluar bisa melihat bahwa kita sudah sedikit merombak sehingga kedepannya menjadi lebih asri. Tujuan kegiatan ini, keindahan lingkungan ini adalah supaya jemaat HKBP Pasar Minggu turut bertransformasi dalam penataan taman dan memelihara lingkungan hidup di lingkungan gereja HKBP Pasar Minggu. Amang Inang, hari ini tanggal 16 November 2026 kita sama-sama merayakan pesta puncak tahun transformasi dan puji Tuhan semua kegiatan yang kita rencanakan boleh berjalan baik dan kita percaya itu semua karena penyertaan Tuhan Yesus yang luar biasa menyertai kita semua. Saya Situahani Borutagalung sebagai Ketua Umum Panitia Tahun Transformasi mengucapkan terima kasih kepada Amang Inang dan kita semuanya yang sudah memberikan sumbangan pikiran, materi dan lain sebagainya sehingga segala program acara ini boleh terlaksana dengan baik. Dan saya juga mengucapkan terima kasih kepada seluruh panitia transformasi yang sudah bekerja dengan sungguh-sungguh, terlebih secara khusus kepada semua ketua-ketua pelaksana kegiatan-kegiatan tahun transformasi yang sudah memberikan hati, pikiran, dan juga bekerja dengan penuh sukacita demi terlaksananya semua acara program kegiatan tahun transformasi ini. Dan akhir kata, saya juga mewakili seluruh panitia menyampaikan permohonan maaf yang sebesar-besarnya kepada Amang dan Inang apabila ada yang kurang berkenan selama kepanitiaan kami ini berlangsung. Dan harapan kita bersama kiranya apa yang sudah dilaksanakan oleh panitia transformasi ini tidak berhenti di sini tapi semakin berkesinambungan. Karena tujuan dari transformasi ini adalah untuk lebih memperbarui diri dan kiranya ke depannya apa yang menjadi tujuan transformasi semakin nyata dapat dilaksanakan dan nama Tuhan semakin dimuliakan. Mulyati Amang Inang, Tuhan Yesuslah yang memberkati kita semuanya. Salam transformasi. Taparadema piliata, tapelihomma di bagasalas niroha, huhut maridesia buke di nomor 747.
Amin di debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Oras ma di hita saluhut na. Ada orang soh pasahat turpuk jamita di hita saluhut na menabai perkenalan nakin, Yahami Mapadita Eldarto Sibolon, Inang Boru Marpaung, Jala 2 di Hamidat Danak Sada Bawa Sada Boru, Jala Nuaing Tutu Hami Marhobas di Kantor Pusat Nihuriata, Songon Kepala Departemen Diakoni HKBP. Jala Sahak Matabit, Sian Hami Namangula di Kantor Pusat Nihuriata, Sian Opuye Porus, Sian Amang Sekjen, Dohot Sian Duhala Naik Kepala Departemen Koinonia Dohot Marturia. Macelas Roha Pajupa Marsaut Dohot Tita Saluhutna Molo Sosalo Mara Patulaliho na Umar Jamita Dison Jala Songon Kepala Departemen Diakoni Odopena Parjolo. Macelas Rohaku di otangan ni Paditata Padita Sehan Dohot Sudi Panitia na maleo dihami kesempatan pasaton hatan itu hatta di pesta Tanah Uliod di pesta puncak tahun transformasi HKBP 2025 jala nunganani aliling na masih holibatong alai dangadong dalan manang partikian jadi omma partikian na macedenggan jala macelas rohanami jala malihat di hamu saluhutna sudah ruas ni huria na terus semangat jala marlas ni roha jala sada hasurungamu na huide sen na julo ima ganu padong aka pesta manang ulaon sai macai retado hamu saluhutna jala gabe tirua do hamu nang di huriata gaipe secara khusus di Jabodetabek di DKI secara khusus jala tadi dari marhita haroromu di bagasar tikion dohotaka persiapan na macauli kaparopuan na buih markur gabungan nakinan macai tabu edenai penuh dengan perasaan dan penghayatan. Soni nakinan kurnia kainang lansia teh soni nang kur gabungan ama jala terbarita do huria pasar minggu di Sadok Portibion lumobi di huriat HKBP lumobi ma di Keramata Mahana pola nakinan Hospitality Award lapatan ni partamu utusan jadi dang hama jua hamu laho manamuai manang gabetuan rumah manang nyonya rumah meladong aka parpunguan luar biasa DKI patupahon penghargaan nasongoni asadong sada contoh teladan dia ka huria na asing unang say marmaol martamue unang say makolit molo martamue hape hita so kalak bata pe takas doi dah molo mabejau pe hita sa hidot tong jabu na belga asa jabu partamuean parpungan ni torop pala apalagi mahuria hurian itu hatta jadi halak Batak tabba musi halak Kristen iko silopi atong gabe si partamuena utusan jala dakolan asa dipuji halak memang bertamu itu akan mendapatkan berkat molo tajaha mulai perjanjian lama satu perjanjian baru pola do diulahi musi di perjanjian baru unang langgus martamue hari koto kamu hari gaso kamu martamue ai songonido na jolo ai deto na jolo si Abraham uju manamoy tulu halak suruh-suruhan ni debata gabe dapo na pasu-pasu aha pasu-pasu tahun ni songonon tubuh anak maho jala bedomu magwarna ise tehe ise gwarna si Isak toho deui toho ida jadi unang malas samu martamue jadi kon di hari koton soalnya musa aka keterlibatan muna di aka ulau di tengah-tengah huria dakola di aras distrik ali sahat do pusat
Jala godang sian hamu na terlibat dia ka kepanitiaan dohot dia ka komite konferensi perempuan nang Sandra Mang Ido dohot aka nasing na idope. Alani las marohamu terus kamu ma maulah na kadading gani asa terus gabe huria na tarpasu-pasu. Alani salinari horas madita sude. Atan itu hatta turpuk jamita di minggu tasadarion imana tarsusad di buku panurang Maleaki bidusada ayat sadaru lihat onom songonom madidok disi. On mahata luba-luba ni Jehovah tu Israel marhite sian pamangan ni si Maleaki. Nung ngahu haholongi hamu ninna Jehovah. Alai didok kamu do marhite-hite ahami dihaholongi ho. Da si Esau donian hahani si Jakob ninna Jehovah. Hape si Jakob dahubain hasudungan ni rohakku. Alayang ko si Esau nung hagigihon jala hubain aka duluk na gabi halongonan jala partalian na nung pasatu at tuasu aka na di parhorsihan. Tung sura dohonan ni Edom nunga niyan tartaban hami alay marhubas mahami mangulahi paulihon naka turanggong songonod dohatani Jehovah Sebaot. Nasida paulihon ao muse mangaloha gabe guaran ni halak nasida luat ni hajahaton jala bangso panginonaan ni rimas ni Jehovah sa liling-liling na. Iko sangay daw ni matamu namay, gabi dohonom mo nama, tibul do Jehovah sugot salpu sian parbalohan Israel. Ikon pasangapon ni anak amana, jala anak somang tuan na. Molo ama au, di dia do hasang apokku, molo tuan au, di dia do biar mida au, songono dohatani Jehovah Sebaot Tuhamu malim akan apale aguarhu hape didok kamu do marhiteaha hupale hami guarmi ido sahatna. Amo kana hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus molo tadok buku Maleaki pitor lama rohata oma buku na parpudi di padan narubi. Jadi molo cerdas-cermat Alkitab somal dotong adong masuk pertanyaan. Kitab manakah kitab terakhir perjanjian lama? Alusna Maleaki. Berapakah kitab dalam perjanjian lama? Inang nama tua. 3 dote. 3 buku perjanjian lama. Kor gabungan perempuan. Sadia 30 sia. Berapa kitabkah kitab perjanjian baru Kurama? 3? Mau lihat ingat tamu do pete hebat teh. Je penguma sudah buku di Bibeltai sadia ono pelonom. Anggo kitab na parjolo perjanjian lama teh. Musa iya. Jadi meldok dimula-dimulana ditopa di Batama langit dohot di buku dia metar surat di buku ni Musa. Tapi kitab yang terakhir adalah kitab Maleaki. Jadi dunian non masuk matu perjanjian baru. Buku hati perjanjian baru dimulai dengan kitab Matius. Malah terakhir Wahyu pangukapon. Benar ya. 3 pasal do teh buku Maleaki. Isa mado 5. Isa mado 4. Nah benar adalah 4 pasal. Jadi mulai jahamui paling tinggi 15 menit. Jadi kau berengemburu tong almanaki ganuk minggu do turpuk jamita tu hari minggu. Minimal di pertanyaan ini kan ngai dok. Jadi turpuk pertanyaan kan epistel minggu naro. Alai epistel disi iba turpuk jamita minggu naro. Di kotor jahamu retong. Jadi mulai marjamita ke perjamita dang maul behamu mengatusi. Dang dadak betong. Alai nunga boy mengikuti dengan baik. Jadi buku Maleakion terdiri dari 4 pasal. Jadi ini ditulis setelah orang Israel keluar dari pembuangan. Jadi dong mula dola Israel tu pembuangan
di surat ma suraton. Jadi kira-kira tahun 500 sebelum Kristus, sebelum Masehi. Jadi ada konteks nama asa di son. Jika foto tadotong. Jadi kalau adong sada surat, ikut jelas dotong ada nanaing taringotan na disi. Manang nama asa disi. Jadi tidak ada satu surat tanpa ada konteksnya. Jadi kon marhite konteks itu hitabui mengatusi bagas ahado nanaing dohoronna tuhita. Jadi pada saat itu orang Israel sudah kembali dari pembuangan 3 tahun teh di habuangan nasida 70 tahun. Tu pembuangan dia Babel. Babyloni ma Irak nuaing. Ima pembuangan najulu. Jadi mula kalaki disadur maede di namulak akan natar buang. Akan natar buang sian Babel. Tu dia mulak tu tanah. Garni hutanai tu Juda. Judaon ngai bagasanna Jerusalem, ibagasanna Sion goarna. Jadi adong de namar goar di namulak natar buang. Baha perasaan nasida meseng-eseng, macelas rohana, martata, marlasi roha marolopolop nasida. Alamulak musa nasida tuhutana. Ido dah. Manang bahape mau lotar buang hita tuhutani halak dakyai tabu. Aladang bobe taha alami seperti sedia kala. Pada waktu kita masih di tanah kita, di rumah kita. Itulah sebabnya kalau kita membaca kitab Hezekiel sama asa dotong di kitab di habuangan do dicerita hodisi. Jadi selama 70 tahun ini orang Israel tidak pernah mereka senang, tapi selalu mereka merindukan kampung halaman mereka. Bahkan dengan ratap tangis. Jadi meladong di kitab Hezekiel di tepi sungai Kebar kami pergi setiap pagi duduk termenung. Di topi ini aik Kebar. Tusido hamilau ganup ari ganup manugot jala tumatangis di si. Ahmad ditangison ketika kami teringat kepada kampung halaman kami. Huingot tami ma hutanami, huingot tami jabunami, huingot tami tanonami, huingot tami sude hasomalan nami. Hasomalan na, ganun ari sabat lao tu bagas joro. Idotong, yang kemarin di sabat, nah ibadah kala Israelon, soro sude dang adong mangula manangaha, alani ari sabaton. Alerang boy hami, inna. Bagaimanakah kami memuji Tuhan di negeri orang asing? Inna tu debata, sehera debata na salah. Tapi laki do na salah to. Ese marjahati. Mula mahamu inna dangolo, mula mahamu dangolo. Ujungnya kitaban. Kami tidak bisa lagi menyanyikan lagu. Kami tidak bisa lagi memetik kecapi. Songon naujui di toruni hawi di bawah pohon gandarusa goarna. Kami tidak bisa lagi menyanyikan Tuhan. Sudah mah ipazor desi. Hal itu hatta silabo aek do. Mula dong isa dari dosana. Pitori mana do muse menyesal. Iya mang torina do. Tori suruh mah napasona laho mengalubahon bahwa mereka akan kembali. Jauhlah 70 tahun do nasida di san, dong imulak mamu sida mar opu hideto. Ya jelas do catatan nai. Berapa orang dari keturunan ini yang pulang, berapa orang dari keturunan ini sudah ditong. Jelas di song kita ada mapas. Jelas silsilah nama ropopu. Iya. Jemulak mana sida tu si Jala Maleakion kira-kira 100 tahun lah setelah orang Israel kembali ke tanah Yuda. Mana masa di sini mereka menjadi jauh dari Tuhan. Soni terus hasomalan halakon mulai siya nakpung na najulu satu nasida. Terus setalpe meninggal Tuhani. Ada kecenderungan meninggalkan Tuhan. Burju satokin mangalo mo siya. Burju satokin mangalo. Jadi herana bosa kalaki
martuhan. Tidak. Jadi sipata soni do halaget to, sipata burju, sipata jukat. Jala jahaton nai sumalin. Jadi kalau kita baca di buku-buku Yesaya, Jeremia, ngasange nasida mardosa. Jala malu mardosa lakon luar biasa. Menindas dotong. Jala sude mulai dok sange semua mulai istilah sahid nga pandemi nga sudi hona. Ya. Akaraya pedang masih haolong abe. Mereka tidak mencintai satu sama lain. Orang-orang miskin mereka tindas, anak yatim piatu tidak mereka pelihara, para janda dalam kemiskinannya tidak mereka tolong. Pemerintahan korup yang tidak berkeadilan, aka pintu gerbang, melihat pintu gerbang pengadilan, tidak lagi tempat mencari keadilan. Ima ironi. Di tempat di mana seharusnya mencari keadilan, justru di sana ada ketidakadilan. Itu hebat netok. Tidak kau lanungai nobe. Mulai hitam istilahnya tumpul ke atas tajam. Ima mulai hitam istilahnya. Di tempat di mana harusnya kita mencari keadilan, di sana ada ketidakadilan. Di tempat di mana seharusnya kita merasakan damai sejahtera, di sana tidak ada damai sejahtera. Jika pemerintahan apa yang ngasega, na korup menindas, manaiko na kapajak, ale diperparah mamuse do pangalahon yang kamalim. Para imam pun tidak lagi mencari di mana Tuhan. Jadi mau so ilului malim be debata belam ruas nama teh. Jadi mau saya dong dopi akapadita marjawitai las marohata teh. Mulu sudah mogo akapadita do akaponglan huria maparma biru-birui. Siuk-siuk, songon manuk na suadong, idung na. Songon aka ternak pahapahanan na suadong, parmahana. Jisanga do songon di Israel. Aka malim yang seharusnya bekerja di bait suci, ale gabelau halaki mangulai. Alanya ha, bedang ilean, aka rayati betong, aha, perpuluhan. Ay do perjanjian na jolo, 12 anak ni si Jacob. Sapul sada do marbagi tano, sada daong imalewi. Buasa asa khusus melayani di Bagas Joro. Atong siya di halaki mangolu, siya nakaperpuluhan ni na 10 sadai. Mogo may. Sudah nga maretong logika ba? Tabu may ba? Liano sa 10. Hape halaki tenang-tenang do ma. Holani di Bagas Joro do halaki marjamitay do maridde. Bahlenota do halaki inna. Tangilek kalako betong, tangi setorbe, bah daripada somangan, lau maka lewi, itinggal homma akaulon na. Buru soni teh, molo somangan pad di teh buru lau halaki, malu linggol-linggolu, bodo, ale molo mangat depe, isi mate, mangula, unang lau beto nasi nganggo mangat depe teh, ale molo somangan be, dimungkinkan dotong daripada mati somangan. Ima ipature mai sude mulai tajahab minggu na salpui 2 minggu na salpu Rosi Nehemia 4 tahun sudeon ruh ton kembali kepada norma-norma uhum nang sinuan si Musa najul soni Musa si Esra itata masude kehidupan di bangsoi ima jadi tapi keburu sonetong ketuduk menata sude kehidupan idetong malarong kana bisuk tauloy etong malam apa itu nadingkan. Imai kiada ni. Ima sebelum tikisi. Jadi nungain di konteks Maliakion parngoluan dasida dang songona diharapon. Bah, mamula kita can habuangan. Sosongona do pengoluta inna lagi. Kiada ekonomi halki pe biasa-biasa do pe. Bangat apa jongjong gereja manang Bagas Joro ima Bagas Joro itu hatai masan Zerubabel guarna. Ujungna saya mengapiani mah lagi do tu aka jol mas sekitar di luar ni hala Israeli. Adong dotong dongan ni halaki suku-suku lain di tanoi. Jadi mulai malaki madeo siat debata. Saya diulama kanaso lomorohani debata.
Jadi mal tajaha di Turpukon, adong do dison ciri khasna, saya dialo padohan ni Tuhani. Adong do sape ono peli halaki marsual jawab doh debata marhite panuri rangna. Idok debataon, yalo, idok debata, yalo. Allah membuat pernyataan-pernyataan dan tuduhan-tuduhan kepada bangsa itu, tapi mereka menyangkal bahwa tuduhan itu tidak benar. Lalu Allah kembali menjelaskan pernyataannya. Jadi minimal ono pali saya maradu jawab nasi dari Turpukon. Ahamai misalnya idok debata sonon nungahu haholongi hami hamu madok Israeli. Alero halaki madok daong songo dia ho makaholongi hami ninna ipat orang debata. Anda paduahon nunga diramuni hamu bagas jorokku. Roh halaki mangalusi bohacara na hami mangaramuni bagas jorom. Ipat orang debata marhite panurirangna. Jadi mulut jahai di Maliakion, bagaimana mereka mencemarkan rumah Tuhan? Ima marhite na pasahato na kapelian-pelian na sodenggan. Kalau di kitab imamat nggak dong atong aturan-aturan tentang persembahan. Ikon na dinggas itu tuh, molo siya nakapapanan ikon tanpa cacat, ikon na mok-mok, itu tong. Jadi di luar ini salah. Hape halaki saya dipapilih do akan nasodenggan. Bukankah firman Tuhan mengatakan tidak boleh mempersembahkan ternak-ternak yang buta? Hape halaki tong saya palen na tong kana mabitung akan namarniang. Saya nama tong ipalek kalaki pilihan. Jadi bagi Tuhan itu adalah menghina. Bah, aga belao hakot tong. Perludon hape auhonon naroha kan tentang teologi persembahan. Jadi molo di pada narubi tong dalam Israel, molo namar goar pas satu pilihan tu dibata ikon pilihan namar haduhuan. Ima istilahnya. Artinya persembahan yang betul-betul persembahan yang baik. Dang boy aha lobi-lobi. Dang boy leas. Gitu. Sudah nggak ditentukan atong. Bagaimana molo adong anak dipinahan ko berengo ni dang boy dong cacat. Habe hamu ipapeleho kamu dah kana mapitung, ipapeleho kamu dah kana lumpuh, akan apapang. Masalah tong. Ikon dari ganido pelihon. Jadi tapi kesoni do deh. Ido. Engkau hiton memang Muhammad honok kate. Si patah dinggas, si patah dinggan ate. Si patah tapulos-pulos ate. Salah do apa iba. Alana hidup Tuhan itu sonon. Coba joleani tubuh pati minna. Ibilion melihat kamu jahamu hati Indonesia. Cobalah persembahkan, berikanlah kepada bupatimu. Persembahan yang tidak baik, mana si Leon Dadinggan. Apakah dia menerima? Bala mau ma. Ina dibata. Hapi au do si topa langit do tano. Nasokal si tudu na badia. Hape songoni caramu marpelia tua uninna. Aido tu ade. Gari mangale tu halak do iba. Apalagi tarson nau tibu sian iba. Seni pilih di persiapon di kemas do denggan. Sing mama ngaliat tu nadi toruni iba teh. Tarlias oti ate. Itu he, debat tar sapat tu soni, cari berkamu teh YouTube, karena hai pas sapat tu soni, apa yang naik bersiluber tong mabuat, apa makan apa ugus kan. Apa on Israel on nggak mulai halagi ahatong, tar soni hita najulu tikiahau, ulun nihuria di daerah, jadi ahat tong natura, alam. Jadi molo marpiliat tahun sian dotong. Jadi bama pengumuman molo onom kaleng ma par tahun. Alai molo hepeng ba ono 10.000 main na. Hape harga ni tikisi nga 15.000. Berarti molo ihalihon ono pali 15 nga 10.000 ba ngamango mo hepeng matalean inna. Ima sada tor marakal kan. Ay tor mangomo tututol 10.000. Ay natopudo na atong emay. Napaduahon dang polay purpuri.
Ito ay manasian haumay ipapungo jo da iba ihalungi so ni ikira tu itibang ay bama dang pakai timbangan kilo pakai ahad tong kaleng ay bapas onom habe sapartuli tong holalapung itu tong jadi marakalakal masoni ipe sada contoh detong ipe dang boy dah jadi yang gohita mulau hubela do hala Kristen Batak apalagi HKBP tang sedo honon naburu jude hita iro malo do hita tong adong tiki holit adong tiki buas molo saat na mga leon ay dangarong kita marpikirat dong aber kamu juga juga molo tapareto kono secara logika memang heran na maul dong molo torido rupani permulaan ni gereja ta marbiaya ma 20 miliar inna kan ulah begitu nganti klimaks ale boy do tulusi boy marhitia ha hasadaon ni roha tarpasu-pasu dala bataki ala burju tarpasu-pasu udah mana hendak merasa tarpasu-pasu ima taringot tusi ima ilai hamu de bagas jorokku songo dia hami maliai rode bata ima nepar pabemunai aka pilihan na sohase ya inna ya baru musai didok dilehai hamu do warho inna di bata roh halaki mangalusi buhacara nami palia hogwarmu ina sedia alo terus alin sian nau pak bido dotong bui koni jaha dotong nau pak bidu ya sai boto ide go sai jaha hamu do pedang botomu nai jadi jaha man na bornginan non idia do nedok ni padita si bolo ni ipalia hamu do gwarhu inna roh halaki natigo ku palia hami gwarmu inna sedia alo berarti herana oto mau kamu ina di bata tori pabua di bata imana sopina sahakmu nai perpuluhan ni ina talu lagi etong do talu ibat di bata pernyataan ya lo ipat orang di bata so lagi kan baru Roma musa di bata ya gari mula mahamu tu asa mula kau tu hamu muba mahamu asa marholong ni roh hau tu hamu ina di bata roh lagi buhacara na mulak inna sedia dalanna inna muse imam roh muse de bata imam marhite na radu tamuna hatakwinna jala didok mamuseng di pauto hamu doau aladang di lekam perpuluhan jala naparpudi paunopon idok di batama sai di pahata hamu doau ganuparinna ya lusna sida natiga ku patah hami ho inna Roma de bata iman ni nani dok munai dang rikot martuhan dang adong belabana hita marsobatu de bata ai ipasobu de bata do sure ketidakadilan inna halakiat tong dang adong begunana marsobatu de bata bahkan idok asida lihatlah orang-orang jahat mujur orang-orang jahat inna gariakan nama ngaliai debata tongdo mangolu inna lagi jirang belabana martuhan on ngamulai lagi madeli jala bangapian jadi ope hati-hati dah kita di zaman on serana dos partuhan dok naso partuhan pakilalan nina deba mungkin hamu merasa ayah mate bedata nakaristeno do akan naso karisteni gari ado tebata kalaki imay do di pasal 3 mujur orang-orang yang jahatina melok mujurado mardohar sejahtera benggolani warna kulit do ngain talu do pehita dasia naka nasingan nasopartuhani gosian warna kulit mungkin dari sisi kekayaan dari sisi materi tong lo hita talu sakalaki nang pehita targuar partuhan halaki daong di sinilah kita bisa terkecoh sampai doa Israeli nang penong ipaitu najida sendajulu bagaimana Tuhan langsung bertindak tuna lagi ali suatu masa mereka juga apatis dan ragu tentang keberadaan Tuhan itu hora dong Tuhan on akhirnya suadong doi mana herane paso budo sude doke tidak adil ni
Gari akaparjahati tong mardohar. Ima hata bataan. Sejahtera. Mamora madingin inna kan. Alero madebata daong inna ma. Tong delu si debata. Berengom muna ma. Sogut. Perbedaan orang benar dan orang jahat. Sogut. Kalau di dunia ini itu bisa terjadi, tapi di akhirat nanti ketika Tuhan datang akan ada perbedaan orang benar dan orang yang jahat. Ima hebat neto. Jadi hari paruhma sogoti doi sangat nyata. Dia mulai perumpamaan Tuhan Yesus pe songo di tong. Rap tubuh do eme dohot si marememe. Ale dung gotilon dipisahkan ma eme dohot si marememei dipapungu dungi dibakar. Jauh nang terkeco hamu pola. Jadi bodoh hamu dison porsuk acit hita alai disurgoi haduan dapotan hangulua seling-liling na. Iro teh yunang pola sada ukuran na ahatong dakolan hasonangan di portibion ukuran ni hapor seota. Bahwa tujuan iman kita adalah surgo idotong. Jibone hita loja di son. Alai dung loja hita dapok tama hanguluas sogot. Partangi sado hape anggo hasianganon. Holso arsak tangis pesai manosak. Manosak do itu akan hapor seotong. Gara-gara dok di bibeli menangisin namang hutonau di sodaho madirina di tuhuk ma silang di porsan na ibana di hutom mau. Jadi aku lah senang-senang. Hal yang gusogot pasti Tuhan Maha Adil. Dia akan memisahkan kita semua antara yang benar dan yang tidak benar. Yang gue pertibion hal biasa di. Sipata na yung tinggang, sipata na yung tinggang, sipata na yung tinggang daw. Songon galubangi dito. Nang gumalu sa ngakalaw, rope ng halisusung. Tudia ro, tunguluniak ka na porsiay, law makaropon, alihasurungan ni na porsiay ma, moloroak kasi taonon, dak ngolo talo. Tung halak na margugo si partang yangi dog pe si taonon dangolo talo alanya ha pos si tutu rohana di debatana pos si tutu rohana di debatanai Tuhan na manaluhon sude pangagoi nang hira-hira mugap botamu udah pihata-pihata kan. Molo soy boto terjemahon ba kanila bungnay. Alana molo terjemahon anon hata Indonesia gawe hera hurang ha. Gawe tabba musi akka waktu. Nang hira-hira mogab di baen si taononi alai molo martangi yang imana marsinggang. Tor bersemangat do musi ba. Di sotong aha muda sotong hera sonon on tantangan on dia ka manusia modern bui do masak. Soalnya kan negara-negara Eropai, apalah dong be, yaitu kalakilapatan ni namar Tuhan. Dung jolo tarpasu-pasu ngoluna meribu tahun. Nungain, dung boy guguk sira, dung pistar-pistar, dung mamora, dung modern, hutana, negarana, mulai ma ita dikot Tuhan ni. Sotong songoni ita. Molo songoni itu tuh magum mapogus. Asa terus mar Tuhan. Itu persoalan na do Salomo. Tuhan, unang leo dia homoraon, unang gijang rohaku. Alay unang leo dia hapuguson, unang manakwaw. Di sedang-sedang mate. Itu dah. Itu. Jadi molo gudang peber kamu hatong itu harus bertahan, terus bertahan. Molo hira-hira ipasobu Tuhan ipi kaparjahati mardohar pada waktunya mereka akan menerima. Gari negarawan, pengadilan negarawan
Nang penong marpuluh tao kasusi, boy tong bisa yukit. Baba lagi mah dia dopan di debata. Tar surat dia tongnya hai. Ngai surat to ni, ibuku dia. Ibuku ada teh ibuku dosa doh. Ima. Au peradong do tong isi ale. Ngai hapus rain narak. Ido teh. Mudah-mudahan ngai hapus ate. Jadi itu pasti rohat tong dah. Dan mungkin dang berdosa kita kan. Ali malu terus kita martangiang. Jalan pola ragu, pasti dong ngai hapus. Dihapusnya dosaku oleh karena darah Yesus. Ini datang. Nang sai dosa mi. Judulnya deh. Bah, ikon at susamu datang. Torop dope nasihati. Nakinane detayaha naju pangau na asiroha. Aido dah. Jadi suatu ngolo hamu susah bealan ya ka pangalahu muna na jului. Bejai se martangyang hamu apa se torus singot tamu. Ngai se sabe. Nang sai dosamu. Jadi unang pola saya dok. Ibu dah usur gonai. Bahasa orang boy. Asal ma porsea tu Tuhani. Pardosa ho di dok roham, nasotar babe bongot, halusna dang pola alani dosam ubana sudah to alani aha. Ang nga mate tu hatay humokopita. Irud dah. Alayo nang be diulahi mardosa tong. Molo mardosa tong mo isesahom mo se. Ate itu harus sudah kita mardosa teh. Gano pari, gano tiki, gano pari, mardosa doh kita tong. Gano pari, yau mardosa, manang marutang nasoha gararanau. Jadi garar hita be, ale Roma tuhatai, Roma hamu tuau, asa asau pasona kamu. Nunga di lujai hoau inetong. Jala nunga diar sahi hoau marhite aka pangalau sim. Au sendiri mana lesei aka dosam. Jala dang be hupai ingot. Hasang apa madi patanan gijang. Amen. Ini pertiga itu udah benang pertengah itu pion. Totong gabiahan non. Jadi unang mga biya kamu tu parjahat dah. Iman apa onoponi nakinan. Dang lapatan na. Olo ade batain na. Sotong mga biyan tu kaparjahat. Lo ulahon itu terus. Pasti suatu saat madabu. Ale anggo kapartigori tung sura madabui sampai 7 hari. Betong. Jadi kalau kita baca kitab Amsal, sekalipun orang benar jatuh sampai 7 kali, dia akan bangkit lagi. Jadi kembali Tuhan mengangkat, mertubur muse, marulam. Jadi boy do sonar kita madabu, ale malo martuha kita terus muse, ingok Tuhani muse. Mungkin pada masa-masa yang akan datang, itu datang. Sekalipun orang benar jatuh sampai 7 kali, tapi dia akan bangkit. Tapi orang fasik, orang jahat, sekali dia jatuh akan terus jatuh. Jadi orang do pengharapan tu aka naburju. Manang soy paupuna haduan, mang soy nonona, ninina, odo-hodokna, terus Tuhan mamere. Dia penungain diturpukton, odo hata luba-luba ni Jehovah tu Israel marhite sian pamangan ni si Maleaki. Marhite pamangan. Jadi Maleaki itu adalah penyambung lidah Tuhan. Nungahu haholongi hamu ninna Jehovah. Alai di dok kamu marhite-hite aha hami dihaholongi ho berma. Jadi ang yakui naholong rohani debata tu halaki. Nggak salah ber. Tung buhado halaki itu.
maka lupa hokolong ni Tuhani. Roh Tuhani nunga huwa holongi hamuin na. Apa halus niya lagi? Marite-hite ya holongi ho amin. Ay sugari sukud Tuhani hamu sonari. Waduh parso ada mudo. Nunga huwa holongi hamu mulai na ido tutu Tuhani kon ido. Abi halaki madok marite hami dihaholongi ho. Masalah. Budu ba ako namu mulai dok kamu tu geleng mu. Ngalo jauh dah marmudu-mudu ho. Idia, jangan dong ipar mudu-mudu. Saya diacik marohani, apalagi ina teh. Dia butuh mana tongi? Tagan di bagasan lau, ina kan? Tunapa taruson ho, mudarna do ngolum. Dan ibu tu dak nak tongi. Sia bulan, walu bulan di kandungan ibu. Ditubuhan dengan perjuangan hidup mati. Diparmudu-mudu. Hola maringo di ipeda. Alido ibana. Dangadong. Holong roham tuawina. Hola nalaso itu hordo sipatu na baga iman. Kan olor soni. Lupa sudah itong perjuangannya kenatai. Ipa sekolahan, ipa kuliahon. Ala so setuju do. Dang setuju natai. Menikahi mana tu buru misalnya beda ima dalan na sahat tu nama ate natoras na idang dapat ni mana ngiri ni narap adong doso ni iba la parhuria iba tong ni boto gudang padita reso padita huria ngabi no to sudi tong kapangalahoy seloja iba ayasi ma joramu amang dapat to kamu ajenna ni dapat ton bama ka anak muda nungan tidak inat tong. Kalau dia tidak setuju, ya udah di sini saja indah. Sahat tu nama ate dang ibereng imana, omak nai. Bemang setorus omak nai seholana tu matangis. Bitung surah pena dang setuju. Sugari roy mana pasti dia jalon na. Iya, mana tamu. Susung persuada hamu sude. Oti pe perjuangannya kadongamu, unang persuada. Babelagi mak pabeni debata. Ai sedo mano palangi do tano debata. Isa do mga leon tano dihita berdebata. Isa do patubuhon naka suaswanan debata. Isa do parhon uda do lasnyari ditikina debata. Isa do manopa laut, isa manopa toba, isa manopa pahanan. Isa do manopa hita da debata ado. Isa do parmudu-mudu kamu. Jidohonom muna ma ala ni gugu sadiri do. Iben naungi siniur do ao. Jala sarjana au asamar hepeng au molenda bu hamu saya mate borak de te jemal jamu ulangan pasal 8 takas doi paingo Israel tong hati-hati dah inna tu ala Israeli supaya ketika kamu sudah makan dan kenyang dan kamu mempunyai ternak yang banyak dan kamu membangun rumah-rumah yang besar kamu mempunyai emas perak dan permata. Kamu harus mengatakan alani Tuhan ido mangaleho gugu diau asaboy yau madapoton dang boy do namu alani gugu kuzadiri manangalani malokku tohodo alani na gudang kanamora di pasar minggu na sabuy baga garijon alirang bohoy do namu na alani na mora-mora do habidah alana burju-burju do habidah. Dang boy soni hatanya kena persea basa Tuhani dileo Tuhami akapar karejuan nadinggan dileo dihami arta hepeng gabi boy hami paulihon bagas joron itu hatta soni irutong jadi nga dong ya hama gugut kan hola madabu pesawat teh ngahilang behita pada darata so nao 400 misal nomor pesawat mulai pencalonan na jul lima, hola madabu au, torsokade biaw, habel apa tadi? Ay minggu na salpu lau tu dumay hami, ngaturun roda niya hon, pesawaton. Daki awal hami soni, habis tiba-tiba musik, ngaturun roda nai, atina satu ngami nai sah nama, ay nakok musik, dah ngadong penjelasan 10 menit. Daki awal hami mulai agak tenang dah, tong sama padita iba, ni sahod.
Apalagi samping ni ba dong nasa pandida kan? Iya tong. Jadi ni usaha do tong. Sehubereng buhi ni ai pramugari nai tenang do pe. Ba macam molo halaki biasa di kan. Hubereng ka masyarakaton. Tenang. 10 menit nai todo mak bawa pilot kita secara sengaja membatalkan tong pendaratan. So binoto tu dia betong ibu buni mana tong ngabingung ngau. Na markaliangnya jelas on sepatu enak buhado na narak ale selamat do ka wala marningoti pe bu be mangalo-alo tutuhani ai sero na paluhok kita tikineng marlanggar hita ngayolo mobil hita dison wala jarak 5 meter naik ada tuhani do ima jadi ngotamu sudah ka pengalaman mu to ayang go nguluton idia pe bo do marmara ijabu idalan ilaut iudara sudah talpe dia mula boy na pe mangulu ba mauli ate may tuhani igugoy mangulakan na dingani yo nang sangol Israelon nung ahuhawlong ihami hamoin na mariteaha na muse hape o kampung na sida pe sian 450 tahun di Mesir ibuan 40 tahun soni iparhorsihani parmudu-mudu marhite manna marhite lote marhite akatiang api tiang awan italuhon nakamusuna mamul solaki siya laut rara dengan tanah yang kering di padau halaki siyan serangan ni binatang buas satu na tolat muse tutano kanan bahwa marningoti pe si dada dang paraan di bemadopon hape dok buhaho makaholongi hami hape tu hata Yesus Kristus pe ngai songonon holong rohani batay purtibion pola do anak nana sesedi di rasonang magu anup na porsea je persuadot tay hola nalani naugurang hepeng di si be siya kita ora paben ni Tuhan itu ngurang do hepeng ni siya unang au inna muse nga salah beba je molo so mampu do hita tong bersyukur akan apa yang ada pada kita sekarang nga bahaya saya terus kita mengapian ujago-jago do sekolah ni geleng ni siya hape au do parpungo inna ngurang do hepeng nian hape au burju inna muse ang solid to ayang go si Leo ni ragam dia tong hidup do tong ada banyak karunia-karunia dan sudah mamora ayang go sudah padita isebe aje molo mangapian au tu hala misalnya na punya aset triliunan masalah beda ngasih terus Tuhan ini salah Gariah hape ulota ikut syukuratan tong. Aido hai. Ada banyak karunia-karunia tapi berasal dari Tuhan yang sama. Hidup banekon berengota karunia-karunia apa yang ada pada kita? Karunia utama. Hamoraodo badi bagai salas ni rohama marsileo leon. Habisuhodo di bagai salas ni rohama mamudaya kadonganna. Pengajaran do guru do, padita do, sudah akan asing neng denggamay ba na to. Jauh nang sapet ado atong dakolong rohani dewa tatu. Jikon melatih diri bersyukur pada Tuhan, bagaimanapun keadaan kita sekarang. Di Roma debata alai dok nasida songoni. Bereng jo. Ai Israelo natong ima peparan si Jakob. Si Jakobi kan gabe Israel do. Dua halaki marhamaranggi. Ise teh abang si Jakob. Si Esau. Bereng da ingot tamu. Ise do siya kangan. Inna debata. Basi Esau. Ale tu si Jakob do kan kumolong rohaku. Inna debata. Ay do tong. Jelas di. Ale nabi nani si Esau do tong. Ay si Esau do si hahan. Hape gawe si Jakob dong go pewaris sedua terus. Terus sampai siani mana do haroron itu hatai siya keturunan na. Ay si Esau do mabay diri na lea. Met. Imana si hahan igari si mana hasi hahaon na tuise. Tuanggina alani aha alani butuha. Dang sulaw ni. Ternyata irekam debata do sudah pangalawat tay. Je malo na patuk hita manuhuk si tuhuon unang nilai tu halak. Molo patut hita do mangamay unang nilai tu halak.
Dang buyau bah, tu halak amalen. Hape hita do pena small hot. Irma. Alani namalay mana. Dia mah kacang mi. Roy mana siya balian atong. Botamu do balian. Siyan sawak. Na jolo hawakan Sony do pe Israel. Jadi malay may mana hape si Jacob lagi ba mga lopa kacang merah. Jadi si Jacob petong guarna pe kan si Jacob artina panipu rotong. Idola patani Jacob panipu para kalakal. Adi jo anggi kacang hijau minna dang bah. Dong perjanjian syarat. Syaratna. Bele tu au hasiha ummi. Angeri si Jacob pun naraku respata. Jadi ala da sotar tau siesa malena. Ai hope ta hoi hasiha oki dia mainna ilean saya ada. Adong mamu saya tong nayak kalakali. Dung matua si Ishak amang nasida. Isuruh matong si Esau lama jo homar buru olah mamakanan. Baru lihat tua wasahu fasu ho. Hape didahului si Jacob. Ala pro inatta itu si Jacob. Aku memborak atau. Aliung adalah ni debata ano ing. Dang si Esau bena diberkati alai si Jacob nama. Ima musa salitu si Jacob hutan itu lang na marga sila. Ido cerita ni. Ay neng pusaon ni siya hado tong si Esau. Padua hali humay o totoy hoawin na si Esau tong. Pete jolo mate pe damang. Isipe ho hupamaten na. Ay ngama amatua tong siya si Ishak. Dang baranet tong marbeda jolo niya mang na. Biasa di kan? Ido ben na hita mo lalam mate na toras tator marbedahi kan. Adong dora hubungan ni anggo tiki mangolu na tutoy. Aman sorang sude. Dung mate dang mas pakuli ngabe. Dang si ahao ni de. Ima. Jadi patorang debatama tuhalaki. Ingat. Si Esau do siya kangan. Ale si Jacob si nomor 2. Ale isa do na hupasu-pasu si Jacob. Di patorang-torang debatame. Jirang benar tuduhan ni halaki. Holam marningoti pehamu Israel ngekon aku amuna holong rohak ketuhamu inna. Ima turpuki. Holani dosa betul turpuko. Ima. Jala romu saya tu hatai le kamu ma tuau sangap. Ai mulai guari hamu au ama. Iguari hamu au tuan idi do. Kenyataan. Ai molo ama au di hamu jala anak kamu Idia do hasangapop kubek kamu. Inna dia hai. Iko pasangapon niama anak amana jala anak somang tuanna. Jemolo tuana do kamu idia hasangapon nina tuau. Molo tuana di dia do biar mida au. Songonod do hatan jahu basebaut tuhamu malim akan apalia goar huinna. Hape di do kamu marhite hiteaha. Upalya hamu. Jadi nani dok nadi sonima terus mahita marningot holong ni rohani tu atai ibana do naong makaholongi hita ibana do na manesa sudido satta ibana do na manuguhita sian na holom tu hati uron lumobi sa kita bang sobatak ate dang buy do honot tatong naso alani barita nauli hita gabi marhamajuon sotong imulai hamu madok nasongan. Ay bodo masa sa dapat tikian sa nidok. Ala ni marhita berita nauli do. Gabe dapota pasu-pasu hala Kristen Batak. Buah carana inamu muse. Dung ini patorang ma muse. Jadi saatnya seperti itu. Gabe ditudali Tuhani. Buido tong songoni. Dalam kurun waktu tertentu mereka percaya bahwa berkat Tuhanlah menjadikan mereka demikian. Aledung lem mangerbang, tor mulai mahalaki berpikir, dang mungkin dah alani Tuhani, alani na masikolawi do hita, alani na jago-jago do hita. Hidup bana, taida nungain berbeda ta menanggapi merespon tuntutan-tuntutan gereja do tuntutan ni akka pada daton.
Mulai do atong mabangun tugu, ay sopola mau hita malah 100 juta kan. Gari ada na sudah bodo dang margugu halak. Si anao may sudi. Umat to, hape sa miliat. Dia Roma panitia tahun transformasi. Kamu masih ada teh madapo ulos. Sampai 2 minggu atong asa olo yele-hele soni. Dang iso masuti na nasengat. Goy hamunga terbari dang ngapuji amunakinakan. Nasing do masutu. Sabotomo. Oma bentukna. Sono macarata mga liay Tuhani. Moloro matelepo padita manang Pangulan Huria Syakuta. 10 halian non iwea baru pe alusammu. Ipe holas sa kalimat. Mauliate mang. Dang binoto hamasuk na mauliate. Lenon na manang dang. Yan na jojo tatawai Tuhani gawe. Pangido-ido. Sabotomo. Mampu do Tuhani mabubuti sude? Sangat mampu. Sangat mampu to. Dung mamorabe hita, ono do tatudali Tuhani. Hidup na lembar taburak nung ayan atong haji pilibiguan. On satu hal penghinaan besar tu debata. Jemole jahamu kitab Joshua pasal 24. Itu tong. Ala yang gua dong aku sajabu, Jehovah dok uluan nami ina Joshua. Ang ngabereng imana karuasi masyarakat Israeli nggak mulai maddaw laki. Nggak mulai saya dipuji-puji debat agana-ganaan. HP hidup 40 tahun depan lagi mardalan. Parhorsiani. Mak. Ala yang gua dong aku sajabu, Jehovah uluan nami. Nuaing pilit tamu mak. Manang tu debat dia hamu marsobak. Tu berebatannya kau pungura do uju di hasil pelegi begini di bari-bari batangan Efrat. Manang tu debatan halak Misir. Manang tu debatan nama bokamu siap Misir tu tanah kanan. Halai yang gua do dong aku saja bu jauh bado uluan nami. Diperlu do kita kembali bersaksi mengaku. Aut unang ho jabarhu ale Tuhan. Aut unang ho Tuhaku. Tu dia maau. Ikon itu tong benemu. Aut unang ho jambarhu ale Tuhan. Aut so tu dia maau. Itu tong. Jadi malah ya tong kamu dalam ni gugumu tong sudah ingat tamat satokit deh. Ima. Jadi barang siapa yang merasa tegak berdiri, hati-hatilah supaya dia jangan jatuh. Nah, boleh kita terus berkesinambungan tarpasu-pasu ima, malu terus kita setia martuhan. Melodang satokin ibu bu Tuhani. Satokin ingat tamu. Mabubut pama mabubut. Ibu bu do urak nai. Bang sobata pe portibion inegara soni do. Molotowal teal saya ada pedang adong sian natul pulpitu meteri asabotomu satu saat molo saya towal teal ale molo saya burju martuhan ipat tubuh soni ibali sasade basare limarina salpu sakupang doa membuat tim diakonik sosialisasi HIV AIDS gender justice policy, penyuluhan kesehatan. Tabuhian isi persoalan halak Bataki. Ketua Pengadilan Negeri Batak, HKBP Musik. Kepala BPN Batak. Ketua OJK Batak. Kepala Dinas Perhubungan Batak. Pengusaha Batak. Aima. Terus hola Batak. Kejati Batak. Kahita sudah. Aima. Didang besani di Batai. Holan ibu but. 2 ngamoro. Holan ibain na sobata. Igat tido ala silom ngamoro. De basa-basa di Batadoi. Maben huria risan gabe. Tabu-tabu. Torhalakodot tong ring sada. Padimu-dimutus sudah halaki.
Di holar roa tu si, memang tor halak itu menyambut. Tulu hari si siang malam terus holan aja muka. Tahu-tahu, mas tahu ni batakon. Kapar tamu lerang dapat aji dari Hospitality Award. Dan iba program. Aku kamu tahu-tahu kan. Hari pertama si anu, hari kedua si anu, hari ketiga si anu. Tul puluh halak. Kalau kita baca do na mampu martamu esonik. Lahamu tu Jerman. Kalau tulu pe tamumu. Ya, sorry. Kami hanya menjamu pendeta Simbolon Pak ya. Yang 2 orang. Ay mengiri na sahabat tamu. Ay malo ido isi HP. Audo namani amoy hamuda. Opak tulu halak. Ngalongang-longang. Tohodi sena. Mau mulai hita do. Ini detik pe, tung suran no misalnya tabba 50 halak naik tamutta nang pesoi pada di hamuhia ni siap silakan datang torlau tu ahatong tu ar na jonoka warung padang aima jadi sedo nama masuk hita debata dah akan akotai pe terpasu-pasu sudah jibur juma hita dah dang mago halak mabain nadinggan. Aleng gorong bosak kamu mabain nadinggan. Ay nama nga marujung be malusung soni. Ali malo bersemangat do piamu terus di hurion. Ima tanda-tanda yang baik. Akan ada masa depan yang lebih baik. Ima malo semangat do piamu gabi panitia. Semangat do piamu manupahi. Suatu saat non rodo kahata-hata ayahai. Homma Holak kepeng. Ma, seheran apa dite sudah mangal lakon dang. Apa lah tu hita do tong. Terus dia mah orang langokku kan. Asa dia orang langokku paling sapiring. Tu hita do gumudang. Ale suatu saat non dohonan hala do. Tu dia. Apa dari kita untuk kita oleh kita. Baru suatu saat non gawe sega akama benda dengan alani hata-hata. Dia unang olah hamu terpengaruh na soni. Molo ulau na dengan kusudi. Itu. Marsatu, marsadani roa. Itu. Marsyadu gugu mabenda dengan itu. Unang mahap. Unang marsangga-sangga. Unang masadi mabenda dengan ima. Ala dibatatai debata nama ngulu, nama mereng sudah akan taula. Jala dialah yang dapat membalaskan yang baik kepada kita. Amin. Mulia tema rohanami di Tuhan nunga takas tangok kami atam tung dihaulongi hodo hami Tuhan. Hodo Tuhan nama leo dihami tano laut do nasaisina. Hodo na maben hami maringana di Portibion. Jala di Sariokko sude dakola jolmai ali sude natinopam. Kapidong na martonga-tonga langit, ka tobak, ka deke, ka pahapahanan. Sude hodo na manarihoni. Jala rade di baiko di Portibion. Dakolan ngolu pardagingo di Sariokko alay do partodion. Ngagabe malua hami Tuhan. Dakola di Portibio sa bulon namin ala di surgo do. Ala nung ngaro anak mo Diyos Kristus tu Portibion. Lau manubus dosa nami. Gabe dang be Tuhan. Mago jalamate hami sa liling nalay. Mangulu ala ni asin ni roham. Tuhan nabasap saya terus ma lehod di hami todimi asa tar okuhok kami naholong roham tuhami. Dakola tuhami gari ada tusude bangso nadong di Portibion. Alaho dakola Tuhan ni halak Kristen, dakola Tuhan ni halak Yahudi, ale Tuhan ni sude bangso. Namanopa Portibion do nasaisina. Pasu-pasu ma ulaw ni Huriam hagay pasar minggon diari sadarion mauli ate malay lekor pe katod di parhahamaranggion di nasida tod di hasadaon ni roha marsi beta-betaan marsada di roha
marsiamin-aminan, so lapat ni gaol, masih tukol-tukola, songosua di robean, mengakarap tu gijang, manibung rap tu toru, sahata sauluan donasida, mula dongak kaula di tongani huriamon. Sai mamasu-masu mahusudi, tu sudiaka ruas. Mulai siya na met satu nama godang, siya dana satu nama tua, gonggom ma nasida saluna. Patubuhom maka jol manaburju, jala anak boru napistar, asabugay pasu-pasu di sadok portibion. Pasu-pasu tu ka parhalado, kasih tua kapelayan, nang kapadita pe doa ka parhobas, naniluhan ni naposom padita region siyahan. Asa terus di bagasan hasit tongamu huriamon mardala tujulo. Mauliate rohan nami diho pasu-pasu ma sudi panitia nong makalujahon ulanon tabay masih dahasihaton dota ka lasni roha do ka pasarian natama. Marhite Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amin. Kaparadema peliata, tapi lehom may di bagasal lasni roha huhut maride. Masanapok
dong mahita salhutna. Tatangi ako mapeliata. Ali di batama namin na di banua gijang, hodo haroroan di saluhut sileo-leo na denggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Upasatami mamasian na nilhomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na husus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti, asaw para siya kami pilihanon, pati bulon harajaon mo dito nga tong anihuriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam utadahami gudang ni sileleom mitu hami, asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami, amen. Nasana nilehon miton dirani omataku, Ali ama namin na di banu agijang, say pinarbadia magoarmo, say Roma harajaonmu, say saud malomoni roham di banu tongaos na di banu agijang. Lehon matuhami sadaron hangoluas siap hari, sesa madusa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho, jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho, jala dipasaorhon madamena tutodim. Amen. Iya, langsung mahita manginang tu RSG asa taudu ti acarata. Tu RSG mahita.